Babcia poszła z Iwanką. Nie można pogłaskać. Nie, ja jestem wredna, po prostu pies sobie nie życzy. A pani by chciała, żeby panią obcy dotykali? Może ja panią pogłaszczę? Ja nienormalna? Jaki kaganiec? Chyba dla pani, bo pies agresji nie przejawia. Szczepionkę to akurat pani polecam, bo się piana toczy. Iwanka! I jak było? Normalnie, tu masz mandat. Co? Jaki mandat? A, i policja stoi na dole, masz szczepienia do okazania. Mamo, co się stało? O kobyle zadu nie urwało, po prostu małe perturbacje. Ja nie wiem, jakim sposobem my jesteśmy spokrewnione. Dobry pies.